Leaga o upu lea e taoto i le Maota lenei o sui usufono o Faleata, e leai se mea faapena e tupu. E leai se miliona e tupu. Ua a nei? Na muamua lava fao e saini le konekarate. Le mamao lava e tu atu e le i oo i lou taimi, ae leaga o le taua ia lou igoa. Na ala ona saini e Leala le tupe, tupe a le Malo, tupe a le itumalo ae ma le itumalo. Ae le i fia sainia e Leala mo ia lava. Leaga ua uma lea e taatia upu ia i le Maota. E i ai ni penitala, e i ai ni vase, e fai ni aoaoga, e tupu, e le moni. O le a la le tautinoga o le mea lena? Lea ua tupu. O le ala lea o le fai atu. O le a la le mea ua toe sau ai e saini pe a faapea na tetee? A o tupe, a oo mai i le matou taimi e tauave ai le Malo, o matou e puleaina le faasoasoaina o tupe. A o tupe a le atunuu o tatou tupe uma. Ae pei o le agaga lena o lea e fia faamalamalama ina ia manino ma malamalama lelei, o le taimi e tulai ai le faigamalo e tauave le atunuu, o lea e i inei le tofa e faasoa ai tupe a le atunuu. O le agaga lena o lea e fia faamalamalama atu.